Selam millet, Geveze Meclisi'ne hoş geldiniz. Ne haber? Bugün Only Murders in the Building dizisinin 1. sezon 7. bölümünü yani The Boy from 6B'yi masaya yatırıyoruz. Bu bölüm dizi içinde adeta bir inci gibi parlıyor. Çünkü neredeyse tamamen sessiz. Sesler boğuk, konuşma yok ve her şey işitme engelli bir karakter olan Theo Dimas'ın bakış açısından anlatılıyor. Sinema dili ve ses tasarımı açısından bu bölüm hem teknik hem de duygusal olarak neler başarıyor, neden böyle bir yol izlenmiş, işiten ve işitme engelli izleyiciler üzerinde nasıl bir etki bırakıyor ve diğer bölümlerden nasıl ayrılıyor. Hadi lafı fazla uzatmadan başlayalım. Ama başlamadan önce minicik bir hatırlatma. Geveze Meclisi'nde her gün sizler için ilginç ve eğlenceli konuları araştırıp anlatıyorum. Ama fark ettim ki izleyenlerin çoğu abone olmadan geçip gidiyor. Elbette kimse abone olmak zorunda değil. Ama eğer bu içerikleri keyifle izliyorsanız bir tıkla destek olmanız beni çok mutlu eder. Abone olmanız bu tarz videolara devam etmem için büyük bir motivasyon. O yüzden hem abone olmayı hem de zile tıklamayı unutmayın. Arkadaşlar bu bölüm dizinin alıştığımız gürültülü esprili havasından sıyrılıp bambaşka bir dünyaya kapı açıyor. Theo Dimas, işitme engelli bir karakter ve onun gözünden anlatılan bu hikaye izleyiciyi adeta onun işitsel ve duygusal dünyasına çekiyor. Neden böyle yapmışlar diye sorarsanız, yaratıcı ekip işitme engelli bir bireyin deneyimini otantik bir şekilde aktarmak istemiş. Ama bu sadece bir temsil meselesi değil. Aynı zamanda izleyici Theo'nun karanlığına, yalnızlığına ve iç çatışmalarına ortak etmek için sessizlik bir araç olmuş. Bölüm, bakın dünya bir işitme engelli birey için böyle görünebilir, böyle hissedilebilir diyor ve bunu yaparken stereotiplere düşmeden Theo'yu derin bir karakter olarak işliyor. Peki sinematik açıdan neler yapılmış? Birazcık göz atalım. Yönetmen Sherian Davis, görsel hikaye anlatımına adeta bir aşk mektubu yazmış. Bölümde geniş açılı yakın çekimler bolca kullanılıyor. Theo'nun yüz ifadeleri, gözlerindeki hüzün ya da öfke, izleyiciyi duygusal bir yumruk gibi çarpıyor. Amerikan işaret dili ve altyazılar diyalogların yerini alıyor ve hikaye tamamen görsel ipuçları ile ilerliyor. Yönetmen Davis, sahneleri kesmeden oyuncuların tekrar oynamasına izin vermiş ki bu, özellikle Amerikan işaret dili sahnelerinde inanılmaz bir akıcılık ve gerçeklik yaratmış. Ama ufak bir eleştiri de var. Bazı işitme engelli izleyiciler POV yani bakış açısı çekimlerinin ve kesintilerinin işaret dilini zaman zaman kesintiye uğrattığını söylemiş. Yine de bu bölüm görsel olarak o kadar güçlü ki konuşmasanız bile her duyguyu iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Ses tasarımı bu bölümün gizli kahramanı. Ses tasarımcısı Matthew Waters, Theo'nun işitsel dünyasını simüle etmek için sesleri boğuklaştırmış. Sanki suyun altındaymışsınız gibi bir his veriyor. Düşük frekanslı WOMP sesleri özellikle Theo'nun sinirlendiği ya da duygusal olarak yoğun anlarda devreye giriyor ve onun psikolojik durumunu izleyicilere geçiriyor. Bu sesler sadece bir efekt değil, Theo'nun iç dünyasından bir yansıma. Mesela babası Teddy ile olan sahnelerde bu boğuk sesler Theo'nun çaresizliğini ve öfkesini adeta kulaklarınıza fısıldıyor. İşin ilginç yanı bu sessizlik ve boğukluk izleyiciyi görsel detaylara daha çok odaklanmaya zorluyor. Bir nevi Theo'nun gözünden dünyayı yeniden keşfediyorsunuz. Peki neden böyle bir bölüm yapmışlar? Bir kere işitme engelli topluluğuna saygı duruşunda bulunmak ve onların deneyimlerini merkeze almak istemişler. Yönetmen Davis, kendisi de marjinal bir kimlikten geldiği için bu fırsatı onur verici bulduğunu söylemiş. Ama sadece temsil değil, aynı zamanda hikayeyi derinleştirme meselesi var. Theo dizide bir kötü adam gibi görünebilir. Ama bu bölüm onun kırılganlığını, babasıyla karmaşık ilişkisini ve Zoe'nin ölümüyle ilgili suçluluk duygusunu ortaya seriyor. Üstelik bölüm toplumdaki ableizm gibi temaları da işliyor. Mesela Zoe'nin Theo'ya söylediği incitici bir laf var ki izleyiciyi "Vay bu gerçekten de böyle mi hissediyor?" diye düşündürüyor. Bu sadece bir dizi bölümü değil, bir empati dersi. Şimdi izleyicilere dönelim. İşiten izleyiciler için bu bölüm sessizliğin getirdiği yavaşlık ve derinlik sayesinde Theo'ya empati kurmayı kolaylaştırıyor. Mesela Charles ve John'ın sessiz Scrabble sahnesi sıradan bir anı bile özel kılıyor.
Reddit'teki r/dev topluluğunda bir işitme engelli izleyici bölümü büyülenmiş bir şekilde izlediğini, altyazıları kapatıp tamamen görsel deneyime daldığını yazmış. İşaret dili kullanımı ve görsel odak işitme engelli izleyiciler için bölümü süper erişilebilir kılmış. Ama herkes bayılmadı. Bazıları POV çekimlerinin işaret dilini kesintiye uğrattığını düşünüyor. Yine de genel olarak hem işiten hem de işitme engelli izleyiciler bu bölümü farklı ve etkileyici bulmuş. Dizinin diğer bölümleri genelde Charles, Mabel ve Oliver'ın maceraları etrafında dönüyor. Espriler, entrikalar, gürültülü bir akroniya ama The Boy from 6B adeta bir meditasyon gibi. Eleştirmenler bu bölümü sezonun en iyisi olarak övmüş. TV Fanatic muhtemelen izlediğim ve sevdiğim bölümlerden biri demiş. Anlatı gücü de cabası. Theon'un geçmişi ve Zoe'nin ölümüyle ilgili sırlar dizinin ana gizemini ilerletiyor. Diğer bölümler eğlenceli ve sürükleyiciyken bu bölüm sizi durdurup düşünmeye, hissetmeye zorluyor. Duygusal etkisi o sessiz anlarda saklı. Evet gevezemecisi. The Boy from 6B bir dizi bölümünden çok daha fazlası. Sinema diliyle sessizliği bir anlatı silahına dönüştürüyor. Ses tasarımıyla Theon'un iç dünyasını kulaklarımıza taşıyor. İşiten izleyicileri empatiye, işitme engelli izleyicileri ise temsilin gücüne davet ediyor. İşitme engelli bir karakterin gözünden anlatılan bu hikaye hem teknik hem duygusal olarak öyle bir iz bırakıyor ki diğer bölümlerin gölgesinde kalmıyor. Aksine hepsini gölgede bırakıyor. Eleştirmenlerin de dediği gibi bu bir ustalık eseri. Siz ne dersiniz? Bu bölümde sessizlik sizi nasıl etkiledi? Yorumları bekliyorum. Bir sonraki bölümde yeniden buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın, Geveze Meclisi ile kalın, hoşça kalın.